Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka balakang, ibu-ibu? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khatamun nabiyyin wa sayyidul mursalin. Amma ba'du, qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, walladzina awaw wa nasaru, ulaika humul mu'minuna haqqan, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun. Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi, fahuwa khasirun. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi, fahuwa halikun." Wa qala aidan, "Al-muhajiru man hajara ma nahallahu an." Yang kita muliakan dan kita hormati, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Taqwa, Jorong Guguak, Nagari Pariangan, Kecamatan Pariangan, Kabupaten Tanah Data, Luak Nan Tuo, beserta seluruh jajaran pengurus yang telah menjual dirinya untuk kemaslahatan masjid ini, baik membangun fisiknya atau mengimarahkan, mengadakan kajian-kajian Islam, dan mengisi acara-acara Islami, dan mungkin juga dilengkapi dengan rumah tahfiz, panti asuhan. Semoga kegiatan-kegiatan itu menjadi ladang pahala bagi pengurus dan masyarakat. Amin, ya rabbal alamin. Kalau ambo mambaco amin tu irianganlah, Bu. Jan naniang sajo. Amin, ya rabbal alamin. Itu doa nan ambo baco, aniang sajo. Asa ado beko babantuak doa tu amin kan dih. Tapi kalau ado imam mandoa, imam ko nyo mintak anak lah 15 taun. Alun dapek anak, doanyo mintak anak. Awak jamaah di lakang lah KB lestari, jan diamin nyo. Beko baranak lo baliak, ya kan? Ambo lah KB baranak, yo diamin nyo doa imam nan mintak anak tadi, tu dapek lo awak. Tapi doa yang saya baca sudah salat tadi, doa yang dibaca oleh mahasiswa UIN Mahmud Yunus Batusangka tadi, itu semuanya doa untuk kita bersama. Mudah-mudahan doa itu diijabah oleh Allah. Amin. Pertama, kita bersyukur kepada Allah. Jadi, bersyukur ko ndak buliah tempo. Bia nan datang nikmat, bia nan tibo cobaan, kita tetap bersyukur. Sia nan ka ditiru siko, Nabi Ayub alaihissalam. Nabi Ayub tu kan 17 tahun sakik. Tapi alhamdulillah jo katonyo. Lah macam-macam iblis manggaduah, tetap dia membaca alhamdulillah. 17 tahun sakik, dari kayo jadi bansaik, anak gadih salapan urang maningga, bini tigo mintak carai. Ha, ado parasaian apak nan sarupo itu? Maraso alun lai. Iya kan? Ha, tu beliau tatap mambaco alhamdulillah. Nan kito hormati Bapak Wali Jorong, Bapak Wali Nagari, Bapak Rektor, dan seluruh yang kita cintai, anak cucu kami yang sudah beberapa hari mempraktekkan pelajaran-pelajaran di kampus di desa nan paliang tuo di Minangkabau, banamo Nagari Tuo. Ambo caliak di Sekaladi tu, nagari terindah sedunia. Ya kan? Ha, tapi nan gunuangnyo malatuih jo. Ya kan? Ha, itulah. Ha, itulah yang didatangkan Allah. Mudah-mudahan kaum muslimin, gunuang malatuih sabananyo tu nanti kito ndak ado lai. Datang itu nanti tu, Ustaz, banyak ayatnyo dapek dapat tu mah. Iza sama'un fatarat, wa idzal kawakibun tatharat, wa idzal biharu fujjirat. Ah, cubolah caliak artinyo. Kadang-kadang ayat tu apal di awak, tapi ndak tantu artinyo. Ya kan? Iza sama'un fatarat, apabila langit telah runtuh. Ama nan babayo jo gunuang maambuih-ambuihan apinyo tu saketek-saketek tu. Ma nan babayo, iza sama'un fatarat. Ah, itu akan datang nanti tu. Tapi ambo raso ndak sorang jo kito ko nan ka basobok jo itu. Antah kok bisuak ari kiamat. Ya kan? Ado ndak, Pak, mampalajari di kampus bisuak ari ka kiamat atau sapakan lai? Ado ndak nan tahu? Bialah doktor, profesor, nan ndak tahu. Ambo pernah batanyo ka doktor ahli gempa, Pak. Kutiko gampo tu ka tibo, lai tahu, Pak? Ndak tahu. Nyo ilimunyo tu nan tahu nyo apo. Iya kan? Ah, rentetan-rentetan terjadi sudah tu. Itu ndak sadonyo 100% takoknyo. Dokter banyak, bara banyaknyo dokter spesialis kini. Kalau ado panyakik apak, pailah baubek ka dokter tu. Ya kan, pastinyo tanyo lo, "Ah, sakik, Pak?" Andaknyo dokter tu kan tahu sasakali sakik awak. Salamo tu nyo kuliah. "Ah, sakik, Pak," je. Ya kan? Nyo caliak awak tu, nyo pareso, tahu nyo sakik awak. Ternyata tidak. Beko ujuang-ujuangnyo lah nyo buek resep, lah dapek awak ubek. Ah, keceknyo. "Banyak minum aia putiah yo, Pak." Itu, Pak. Jadi, itulah nan disabuik dek Allah, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Ndak dibari manusia ko ilmu do kecuali sedikit. Ya kan? Ah, kadang-kadang urang nan paliang sedikit lo ilmunyo, Pak, bisanyo mangana-nganakan urang nan banyak ilmunyo tapi lupo. Tapi engko tah iyo tasabab di ambo, antah indak, indak jaleh lo di ambo. Daulu jolong mangaji ambo di Unand, itulah maningga rektornyo. Samaso tu istilahnyo baru pembantu rektor. Ah, kecek ambo dalam mangaji, salamo tu kuliah jadi pembantu jo. Ya kan? Ha. Antah iyo tasabab itu, sudah tu lah batuka sakini. Wakil rektor. Ndak pembantu lai. Salamo tu kuliah jadi pembantu jo. Ini apa-apa ini. Iya kan? Jadi, manusia ko ndak bara ilmunyo doh. Tu mangko ndak buliah sombong. Karena sombong itu sifat iblis. Dek iblis, a nanyo panggaan asal kejadian. "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Saya dari api, Adam dari tanah. Jadi, ada orang sombong dengan kebangsawanannya, dengan asal kejadiannya, ada orang sombong dengan ilmunya, ado anak gadih sombong dek rancaknyo. Dek sombongnyo rancak, sombong. Lah umua 56, alun nyo dapek laki lai. Jadi perawan tua. Iya kan? Ha. Di ma tingga, Diak, bara nomor HP, kecek anak bujang kini. Hanyo bantuak harimau damam sajo. Iya kan? Dipacaliak lah galak saketek, Pak. Ah, itu ndak kalapek daki tu. Kalau bantuak harimau damam tu. Ini. Jadi, apa saja yang sombong, itu akan berbahaya untuk dia. Kemudian kita hormati, kita sayangi anak cucu ambo yang telah mengabdikan diri. Alah sabulan, nak? Alah labiah, yo? Oh, 9 hari. Ah, mudah-mudahan dia pemimpin masa depan untuk menggantikan kito nan tuo-tuo. Sudah tu nan kito hormati niniak mamak di nagari nan tuo ko, nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka tauliang, konon kok goyang angin lalu. Badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Mudah-mudahan niniak mamak awak di nagari tuo ko ndak panjua tanah. Nyo iko nan problem kini, ndak tahu nyo fungsinyo niniak mamak ko doh, Pak. Niniak mamak ko kok singkek ka mauleh, kurang ka mano, kok indak tatambah jan dikurangi. Iya kan? Sudah nyo jua tanah, nyo bawa ka rumah bini nyo pitih. Tapi itu ndak di luak nan tuo doh, di tampek lain. Nan jaleh di Minangkabau. Sudah tu kito muliakan Bapak Kemenag, Bapak KUA, Bapak Ketua MUI Kecamatan, Bapak Ketua MUI Kabupaten, kalau ado nan datang, Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, ibu-ibu Ketua BKMT, Ketua Wirid Yasin, Ketua ibu-ibu Aisyiyah, tamasuak Ketua Julo-Julo. Sadonyo ambo hormati. Di nagari awak di Minangkabau ko disabuik Bundo Kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, kok lapa kami tampek mintak nasi, kok auih tampek minum aia. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang Bundo Kanduang batinggang, satitiak santan di kuali, masaklah dagiang sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh ditanak, kanyanglah urang sapariangannyo. Kok tacubo jo raso nasi, 3 tahun tainda lapa, kok takicok jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan ibu-ibu umua berkah, rumah tanggo sakinah mawaddah warahmah, anak nan laki-laki jadi anak saleh, nan padusi jadi salehah, suami indak babini ciek lai. Itu nan katuju di ibu-ibu, nah, tu mah, Pak. Ya kan? Dek Allah dibulihan, dek nyo ndak. Dek Allah buliah kami laki-laki ko babini duo? Buliah. Caliaklah Nabi Ibrahim. Caliak Nabi Yakub. Ya kan? Ha. Kalau nabi nan paliang banyak bininyo sia, Ustaz? Tu Nabi Daud, 100. Kadang-kadang luponyo namo bini tu dek banyak. Ah, tapi umat Nabi Muhammad dibatasi dek Allah. Buliah juo labiah dari ciek. Ado ayatnyo? Ado. "Fankihu ma taba lakum minan nisa, masna wa sulasa wa ruba." Jadi mandanga ayat ko, apak-apak ko senyum-senyum sajo. Iya kan? Tapi ayat ko alun sudah ambo baco lai. Ado sambuangnyo, Ustaz? Ado. "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau engkau khawatir indak ka adil, ciek sajolah. Awak zaman kini ko ni, Mak, sadang ciek se bini ado juo nan baduto. Bang ko lamo nak pulang dak? Pai bauruik tadi je. Iya kan? Akhironyo para jamaahnyo pai raun. Yo namonyo candra lo, candu raun. Ha, apalagi kalau babini banyak. Nah. Mudah-mudahan ibu-ibu tetap setia kepada suami, suami mengayomi istrinya. Ambo doakan ibu-ibu, bapak-bapak nan lai samo salat, itu juo nanti suami dalam sarugo. Amin. Kini batanyo ambo, nagari awak ko nagari tuo. Nagari tuo ko adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Ya kan? Walaupun dahulu pernah agamo Hindu jo agamo Buddha di nagari awak ko, kini ado ndak urang nagari Pariangan ko nan baagamo Hindu? Agamo Buddha? Kristen Vatikan? Kristen Ortodok? Ndak ado. Ah, urang Islam nan tak salat, ado ndak di Pariangan ko? Di siko parahnyo nagari ko, Pak. Urang Islam nan tak salat, wah. Itu mangicuah diri jo mangicuah Allah. Iya kan? Kalau kito lapeh sakolah di SMA, ndak ado guru manjamin, walaupun awak santiang sakolah, den jamin ang dapek karajo, ndak barani guru tu. Salasai awak kuliah, ndak ado dosen do, waang den jamin dapek karajo. Baubek awak jo dokter, ndak ado dokter do den jamin panyakik ang sehat, ndak ado do, Pak. Tapi kalau salat kita pelihara, kata Allah, ekonomimu akan Saya pelihara, kesehatanmu akan Saya pelihara, hatimu akan Saya pelihara, tapi jangan engkau tinggalkan salat. Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Jadi berbahaya sekali kalau orang meninggalkan salat, tapi nyo baagamo Islam. Ko indak pindah nah dari Islam. Iya kan? Kalua dari Islam ko murtad, ah, ndak salat. Orang Islam ndak salat, akhirnya jatuh kafir. Al-ahdul ladzi bainana wa bainahumus salah. Ikatan janji antaro kami jo manusia tu salat. Faman tarakaha muta'ammidan, barang siapa yang meninggalkannya, tarakaha muta'ammidan, dengan sengaja, faqad kafara, maka kafirlah dia. Kini ambo batanyo ka apak-apak nan di musajik, iya kan? Ado ndak nan datang wirid ko nan tak salat? Nyo ado manonton ustaz tu nyo, Pak. Ustaz tu nyo mangaji lucu tu mah, ceh. Ah, katinggalan awak, pailah beko ka musajik, ceh. Nyo ndak salat lah. Ado ndak manunjuak lah ka sorang? Manonton ustaz mangaji tu, nyo ndak ka nyo amal lah gaji ko tu. Ya kan? Ah, ini, Pak. Ini. Ini. Itu mangicuah diri. Cuma sajo awak baruntuang jadi umat nan lahia sasudah Nabi Muhammad. Umat nan lahia sasudah Nabi Musa, jauah Nabi Muhammad ka lahia lai tu. Maninggaan salat, lansuang nyo sumpah dek Allah, sabagian jadi karo, sabagian jadi babi. Jadi, babi jo karo tu asalnyo dari manusia. Caliaklah Al-Quran. Ya kan? Qiradatan khasiin, disumpah menjadi kera. Kalau umat Nabi Muhammad ko nyo buek lo dek Allah sarupo itu, sia nan maninggaan salat, lansuang nyo sumpah jadi karo. Karalah banyaknyo karo di Tanah Data. Sadang karo nan lah ado kini ko, sebab abih dinyo tanaman urang, jaguang, antimun, dak tantu dinyo, ubi, abih. Batambah lo jo karo nan dari urang dak sumbayang. Berapa banyak kera di Sumatera Barat ini? Jadi, di ma ambo tanyo, Pak, ambo mangaji ko, ado ndak di kampuang Apak ko urang Islam ndak salat? Malah nan manjawek tu, "Oh, banyak, Ustaz." Banyak urang manjawek tu. Jadi, karano kito ka pindah lai. Kama awak ka pindah? Kok lai sampai lo umua ko mah. Kini hari kan lah tanggal 26 ko, Zulhijjah. 4 hari lai nyo. Kini ambo tanyo ibu-ibu, bapak-bapak nan datang, ado ndak nan raso-raso ka maningga malakik bulan Muharram tibo? Awak sehat kini ko kan? Ambo lah 73 tahun, rasonyo sehat. Nan kito hormati sagalo barisan alim ulama. Nan suluah baliau tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Itulah yang ditelorkan semenjak di pesantren, kemudian dia kuliah di UIN atau kuliah di Makkah, di Madinah. Inilah calon-calon ulama. Dari pesantren, Bu, beda jo sanawiyah jo MAN. Di sanawiyah jo MAN ndak ado mangaji kitab tu. Ndak ada. Cuma pokok-pokok bahaso Arab, saketek fikih. Itu. Tapi kalau di pesantren itu mempelajari kitab. Nah, kenapa modern namanya sekarang? Pelajaran SMA dipelajari pula. Supaya apa? Supaya dia tidak gagap teknologi. Disadonyo. Jadi anak sekolah di pesantren tu sabananyo barek. Ambo dulu dek utak ambo ko manangah, Pak. Indak, anu ambo ko, pandian indak lo ambo tu. Nan namonyo aljabar, ilmu ukur kutiko di pesantren tu, itu 5 di rapor tu, sirah. Sirah tu. Atau ko ambo ndak jadi insinyur mungkin. Urang nan ka jadi insinyur, urang jadi dokter, atau matematik tu santiang. Ya kan? Tapi kalau mempelajari hadis, ya kan? Mustalah hadis, fikih, usul fikih, tafsir, ilmu tafsir, tu tagak kapalo ambo mempelajari tu. Rupo kecek Allah, "Oh, Ristawardi, waang jadi labai lantera nanti." Ya kan? Den tolong waang, walaupun waang pansiun karajo di Semen Padang, waang ndak den buek pansiun. Tahun 2000 nanti, tahun 2020, den suruah urang marekam kaji ang. Tu kaji ang tu nyo danga di urang sadunia, urang nan rajin, pasti waang nyo undang ka lua nagari gai. Iyo nyo tadanga di talingo ambo, ndak ado Allah mangecek co itu doh. Cuma lah manalepon saurang, "Bisa mangaji ka Australia, Ustaz?" Ha. Jadi, pabilo Ustaz pensiun ko? Kalau lah mati. Atau lah sakik kareh, ndak talok pai lai. Baru pensiun. Itulah urang kalau jadi ulama. Karajo di Indaruang tu umua bara urang picayo jo awaknyo? Umua 56. Ai cek urang tu, ang baranti lai, cek. Ndak bisa ang dipakai umua 56 ko lai, cek. Iya kan? Ha. Adek lai ado karajo jo sampai kini badakwah ko, apak-apak, ibu-ibu. Tu dapek jo rasaki. Abih ko dapek lo ko mah. Iya kan? Ado jo urang baru ka ambo lah sagaek ko. Iya kan? "Ustaz, gantilah ibu nan maningga tu baliak, lai ado siko lai," cek. Nah. Ndak nyo caliak nah ambo dulu. Kalau bakupiah ko lai agak gagah jo. Tapi kalau dibukak kupiah ko, ado pantunnyo. Iya kan? Rancak cincin indah parmato, agiah bacalak amek putiah, Tandonyo ustad alah tuo, kapalo lah botak, jangguik lah putiah. Tapi ado jo urang baru, gantilah ibu baliau ustad. Kalau ambo ganti tu padusi nan sadang elok di ambo tu umua 63, umua 64, jarak-jarak 10 tahun lah. Ambo lah 73 kan. Ambo caliak di Padang, padusi umua 63, 64 ko lah di ateh kurisi sumbayang. Ah, sakik, Bu, asam urek je. Ah, sakik, Bu, kolesterol je. Ah, sakik, Bu, asam lambuang je. Nyo nan lamak ciek asam padeh sajo. A nan ma nan ka diurus padusi lah tengkak tu. Ya kan? Ado lo urang maadoan perawan-perawan tua tadi. Ado nan maaja di UIN Padang, ado nan di Kemenag. Ya kan? Ado nan di Dikbud. Banyak perawan tua kini, Pak. Ya kan? Apak cari sajo di HP kalau Apak paham. Ya kan? Nan janda ado jo. Ya kan? Ibu-ibu, bapak-bapak, kalau abih bulan haji ko, itu tibo bulan Muharram. Tahun bara lai? Tahun 1447 lai. Jadi, tahun Hijriah tu kini bara baru? 1446. Sadangkan Masehi lah 2025. Ah, sababnyo tu, Ustaz, indak sarantak dietong dulu tahun tu, indak. Tahun Masehi itu di zaman Nabi Isa lahia. Ah, ditatapkanlah itu 1 Masehi. Ya kan? Nabi Muhammad lahia lah 571 Masehi. Jadi, bara jaraknyo Nabi Isa jo Nabi Muhammad? 556 tahun. Nah, patuik urang jahiliah lo baliak, Pak. Jadi, kini kalau ado jahiliah modern, itu wajar sajo, Pak. Ado. Nabi jo awak lah 1400 tahun labiah jaraknyo. Ado urang jahiliah kini, nan nampak di ambo tu, ah, nyo bao urang Islam salawat ka gereja. Nampak dapek di TV. Itulah babaliak ka jahiliah. Iya kan? Nah, kemudian Al-Quran nyo irama, nyo irama Jawa. Atau nyo buek lo Islam ciek lai namonyo Islam Nusantara. Apo mangko cuitu awak tu, Apak Ibu, kini sabahagian? Karano Nabi lah lamo pai. Urang ingin menghilangkan ajaran Nabi yang bersumber dari Al-Quran dan Sunnah itu. Nah. Ya kan? Mungkin semuanya kita sudah tahu. Ada pula dibangun sekarang itu di Pulau Jawa, pesantren antar agama. Jadi, buliah urang Hindu kuliah sinan, urang Buddha, urang Kristen. Apakah boleh di dalam Quran seperti itu? Tidak. Lakum dinukum. Jadi, bapak, ibu-ibu, kalau ado ka mangirim anak ka pesantren, ka Pulau Jawa, caliak-caliak nah. Sabab 10 tahun nan lalu di zaman Pak Jokowi tu, Pak, banyak nan nyo buliahan. Urang jadi anggota DPR lah ado urang Syiah. Anggota DPR Tanah Data ado ndak nan Syiah tu? Mudah-mudahan indak. Syiah tu bukan Islam, Pak. Karena mereka mengkafirkan khalifah yang tiga, Abu Bakar, Umar, Utsman, tu marampeh kekuasaan. Yang mereka akui hanya Ali. A nan masuak kaum muslimin ka nagari awak ko, Sumatera Barat ko, bapak-bapak dahulu, ya kan, Syiah ko, dahulu. Atu mangko sampai kini, urang batabuik jo di Piaman, urang batabuik di Bengkulu. Nan nyo agungkan tu cucu Nabi Husen, Hasan nyo bunuah. Sajak ambo ketek tu, Pak, manjek tampaweh awak digoyak tu. Oya Osen. Awak ndak tahu sari tu manyabuik se. Akhirnya rupanya itu. Iya kan? Orang Syiah tu boleh kawin kontrak. Misalnyo nyo karajo di nagari tuo ko, kok ado kaahliannyo, eh. Ha. Nyo nikahi, kontrak nikahnyo. Lah sudah karajo ko nyo pai lo lai. Nyo carai lo lai. Ha. Itu ciri-cirinyo. Kemudian azan adonyo tambah. Salain dari Nabi Muhammad, ado lo 12 imam nan nyo picayoi. Tapi hati sanubarinya tetap menolak yang, tetap tidak bisa menerima yang batil tu. Nyo lawan di urang Islam, bapak-bapak, dialog. Kalau anak angku dikawin kontrakan, baa je? Ambo menikahi, pi kontrak. Ndak tantu jawabnyo doh, Pak. Iya kan? Ndak tantu jawabnyo dinyo. Artinya apa? Kebatilan itu ditolak di hati. Cubolah Apak gaduah bini urang bao raun. Apak ndak aman bajalan tu. Baa kok ndak aman? Ati tu ndak sanang, ko bini urang. Ndak bini awak. Cubo bini awak bajalan, lai ado cameh awak. Kalau lai ndak malu, buliah dicium sapanjang jalan tu. Ndak malu jo urang banyak tu, ah. Diciumi bini awak tu sapanjang jalan. Ndak badoso gitu tu. Ah, cuma kurang taratik namonyo. Samo jo urang lalok mandanga kaji ko, ah. Iyo, ndak bataratik tu. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Nan biaso mandanga ustad ko di YouTube. Kini lah datangnyo ka kampuang awak, satinggi ko nagari nyo daki ah. Awak basanda di dindiang tu lalok, lai bataratik ah. Jan lalok jo ndak? Ambo kalau nampak jo, ambo lalok, ambo baco assalamualaikum sajo. Ah, gunonyo mangaji jo urang lalok. Samo gitu. Nah, jadi karano awak ka hijrah, makna hijrah tu, dalam hadis nan ambo bacoan tadi, "Al-muhajiru man hajara ma nahallahu an." Orang yang benar-benar hijrah itu adalah orang yang meninggalkan segala yang dilarang Allah. Ya kan? Bakoa, bampok, judi online, minuman kareh, narkoba, dilarang Allah tu, Pak? Iyo. Ah, ditinggaan itu. Ah, itu nan hijrah. Iya kan? Manjua anjiang. Buliah ndak di Allah? Diaja anjiang ko baburu, lah santiangnyo baburu. Dari bukik di siko ko sampai nyo ka Bukik Kamang, kancang nyo larinyo. Sorang nyo kaja jo babi tu. Amuah urang mambali 500 juta. Ah, dijua. Alai halal pitihnyo. Ah, kini ado ndak urang manjua anjiang tu? Ah, tu bapak-bapak. Kok diselidiki tu, ah, inyo pasti urang Islam. Iya kan? Ah, ini. Ini lebih berbahaya lagi. Sudah meninggaan salat, manjua anjiang. Ah, bara dosonyo. Ah, kalau ada kita seperti itu di tahun 1446 ini, lai jo agiah jo awak iduik di Allah 1447, kito tinggaan itu lai. Kalau sacaro lahia, hijrah tu pindah. Ambo kampuang ambo di Baso, hijrah ambo ka Padang. Dapek karajo di Padang. Ado urang kanai galodo tahun 79, Pak. Nan paliang parah galodo 79 tu kan Pasia Laweh. Nan sabalah ka sinan kampuang ambo tu kanai, Baso. Ah, urang Baso tu dulu, Pak, dipindah lo ka Dharmasraya tu. Lah diagiah lo itu. Satahun nyo amuah sinan pulang lo baliak. Itu urang, Pak. Indak tunggang jarajaknyo. Ah, kalau batahan nyo sinan ka rancak tu. Insya Allah, nan namonyo musibah di ma awak si tingga, pasti ado musibah tu datang untuak pauji iman awak. Ah, itu hijrah juga namanya. Ah, dari ma dimulai hijrah ko dulu? Dari Nabi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama baliau hijrah? Dari Makkah ka Madinah. Jadi, semenjak Nabi hijrah itu, baru Islam ini sampai ka nagari awak. Sampai ka Syria, iya kan? Nah. Asiria tu Persia, Persia tu lah nan jadi Iran kini ko. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, ba mangko Nabi tu hijrah lo dulu. Lah 13 tahun baliau badakwah di Makkah tu, kurang dapek sambutan dek masyarakat. Iya kan? Dek urang Islam ko saketek, itu diintimidasi taruih. Ado umat Islam tu nan padusi ka pai salat bajamaah ka musajik, kiro dinanti dek urang kapia Quraisy ko di jalan diperkosa. Maka kata Nabi ketika itu, ndak usah urang perempuan datang salat berjamaah ke masjid. Kemudian ekonomi diembargo. Sabab nan jadi saudagar-saudagar kayo tu, agen-agen makanan ko, itu urang kapia Quraisy. Ndak buliah dijua ka urang Islam. Sehingga bapak-bapak dan ibu-ibu, orang-orang Islam maabuih kulik sipatu untuak dimakan. Rasonyo alun pernah, Pak. Maso Japang kecek ayah ambo, lah sabansaik-bansaik tu awak, ado jo tunggua kaladi ka dimakan. Di Baso namonyo taleh, siko namonyo, Bu? Kaladi, ya? Di Baso taleh namonyo. Ada kaladi, ado taleh, ado awak babudi, insya Allah dibaleh. Makan kaladi tu urang. Walaupun lidah bagauik jo pangua sudah tu iko. Gata-gata. Pilih makannyo. Nah. Urang Quraisy tu dulu urang Islam, itu makan kulik sipatu baabuih. Itu partamo tu. Nan kaduo, ajaran Nabi ko kali ditarimo, mati ekonomi urang Quraisy tu. Jadi, kutiko zaman jahiliyah tu, Bu, Ka'bah tu dikunjuangi urang juo. Tapi urang tawaf batilanjang, padusi laki-laki, ndak babaju, ndak basarawa, ndak pakaian dalam. Bagitu urang jahiliyah tu. Kemudian di Ka'bah tu dipagantuang-gantuangan patuang, 360 banyaknyo. Iya kan? Ado ketua patuang tu. Namonyo Lata jo Uzza. Itu dari namo Allah nyo camplak. Sabananyo, bapak-bapak, urang kapia Quraisy tu, hakikat atinyo lai batuhan ka Allah juo, tapi nyo persekutukan jo patuang. Sahinggo namo ketua patuang tu Lata je. Nyo ambiak dari namo Allah, Latif. Uzza, Aziz. Ya kan? Patuang tu pakai celengan. Celengan untuk mamasuakan infak, wah. Jadi, kalau tauhid ditarimo, Islam ditarimo, mako patuang dihancurkan. Patuang tu pakai celengan, pakai mamasuakan kotak sedekah, ya kan? Ditarimo agamo Islam ko, patuang diancuan, celengan abih, mato pancarian pemuka-pemuka Quraisy tu ilang. Sampai ingin Nabi tu dibunuahnyo, Pak. Tu mangko disuruah dek Allah hijrah ka Madinah. Kalau ado anak ibu-ibu lah sudahnyo kuliah, ya kan, di UIN Mahmud Yunus ko, lah ado ilmunyo, "Ma, ambo ka pai marantau ka apo yo? Ka anu, namonyo Dubai." Ya kan? Atunyo santiang lo maapal Quran. Bacaannyo barasiah, napasnyo panjang, suaro mudah-mudahan tertarik urang Dubai tu. Ado urang awak nan jadi imam sinan? Ado. Urang Surian. Perbatasan Solok jo Solok Selatan, ado anak Surian tu kini jadi imam di Dubai. Nah. Jadi ibu-ibu, bapak-bapak, Kato Jibril, "Engkau harus barangkat, ya Rasulullah." "Kalau ambo barangkek pindah ka Madinah, umat ambo baa?" Ah, itu Nabi itu kalabiahannyo dari awak, Pak. Kalau awak, anak ambo baa, bini ambo baa, kabun ambo baa, sawah ambo baa. Nabi, "Kalau saya hijrah, ya Jibril, umat saya bagaimana?" Kato malaikat Jibril, "Allah mangecekan ka ambo, umat tu suruah pai dulu. Dek jumlah awak saketek, barangkek lah limo-limo urang. Kok tahu urang Quraisy beko nyo kapuang." Ah, barangkek lah urang Islam tu ka Madinah limo-limo urang. Sahari tu alun ado kereta cepat lai. Sia nan tak hijrah lai, nan alun hijrah, itu Nabi, Abu Bakar, Asma anak Abu Bakar, Aisyah anak Abu Bakar, Amir penggembala kambing Abu Bakar, Ali bin Abi Thalib. Nan barani hijrah sorang siang ari lo tu. Sia? Umar bin Khattab. "Rasul, minta izin ambo, yo Rasul. Bah, ambo siang barangkek. Ambo ndak ado senter, ndak ado lampu, ndak ado lentera. Jadi ambo siang ari barangkek, yo Rasulullah. Sabab cucu ambo gendong lo ciek. Lai ndak baa, Umar, doaan se ambo." Ah, sabalun hijrah tu, Umar tawaf lu, Pak, mangalilingi Ka'bah. Nyo inten dek urang Quraisy, Umar ko ka pai ko sabab nyo mambawa kambiang. Ko ka pindah lo Umar ko, sagalo macam. Mancaliak urang Quraisy maintai tu, nyo lah tahu, "A nan kalian caliak? Ambo ka hijrah ka Madinah, kampuang ambo siko. Pi dek Nabi Muhammad hijrah, ambo manuruikan baliau. Kalau ndak lamak di kalian nasi lai, nantilah ambo jalan ko," kecek Umar ko. Sadang Ibilih se takuik di Umar ko, Pak. Ibilih. Umar ka naiak di gerbang nagari tuo tadi, Iblis ka turun. Ah, maindanyo tu. Capek mainda ka Sungai Jambu tu. Tanyo dek kawannyo, "Baa mainda waang?" "Ndak lanteh angan den basobok jo Umar tu. Ndak tatantang mantaginyo di den tu." Tu Iblis tu, Pak. Ha, kalau Umar nan kini, nyo iriang siang malam dek Iblis, Pak. Ya kan? Bia Umar di Pariangan, bia Umar di Padang, bia Umar di Baso. Iriang dek Iblis. Ba Umar ko nak sasek. Jadi, mancaliak urang lah ilang ko, urang Islam, khawatirlah urang Quraisy ko. Rapeklah urang Quraisy ko, dipimpin dek Abu Lahab, Abu Sufyan, dan Abu Jahal. Nyo tigo Abu mah, Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Sufyan. Nan tak sato sia? Abu Tungku. Ndak bisa ko doh, rapek awak, rapeklah urang Quraisy ko. Ah, kato Abu Lahab, "Kito pangaan Muhammad ko, supayo nyo ndak badakwah lai. Kito tangkok se nyo dimasuakan ka pinjaro," cek. Tu nan sakalompok lai, ndak ditangkok nan rancak doh, Pak Bu, dipangaan. Diusia nyo di kampuang ko, cek. Ndak buliah tingga di nagari ko lai. Ah, sadang urang mamiliah-miliah ka diusia ko atau ka ditangkok. Adi adolah pamilihan. Dibuek lo kotak suaro. Ya kan? Ka dibunuah ko, ah, masuakan suaro ka sinan. Kalau ingin Nabi ko ditangkok, ah, masuak lo ka kotak suaro ciek lai. Sadang urang mamiliah-miliah ko, tadanga urang manyumpah di lua. Sumpah dalam bahaso Arab, kalau indak ati-ati awak mandanga, rasonyo mirip salam. Nyo pakai kum jo di lakang. Ya kan? "Sammun alaikum, mati diracunlah kalian sadonyo." Kalau salam, "Assalamualaikum." Jadi, ibu-ibu, apak-apak, bia sacaro lansuang ka masuak rumah, bia maucapkan salam di HP, jaleh-jalehan. Ado urang kum se. Kum. Ah, itu ah, sumpah ambo tu atau iyo salam? Eh, sia nan manyumpah awak tu? Caliak kalua pilah tu, sawagak tu nah urang nyo sumpah awak. Pailah satpam atau security kalua. Tibo di lua dakek pintu gedung ka masuak tu, ado urang gaek duduak. Kapalonyo licin, ndak ado abuak, salai jo lai. Iyo kan, kumisnyo ko samo jo kumis lele Dumbo. Tigo alai siko panjang, tigo alai lo siko. Nyo duduak baselo. "Nyiak," tanyo ciek yo, "Nyiak." Jadi, "Lah lamo Inyiak duduak siko?" "Lah lamo," cek. "Lah bajam-jam," cek. "Lai tadanga dek Inyiak urang manyumpah sabanta ko?" "Baa lo ndak ka tadanga, lo nyo ambo nan manyumpah mah," cek. "Baa mangko Inyiak sumpahi kami?" "Kalian indak bataratik. Ambo ketuk-ketuk pintu di lua ingin masuak, kalian ndak amuah mambukakan pintu. Bosan ambo, ambo sumpahi lah," cek. "Nyiak, salamo ko Inyiak baru tampak di kami, di ma rumah Inyiak, di ma kampuang Inyiak. Nan rapek di dalam ko petinggi-petinggi Quraisy. Jadi ndak buliah ambo masuak," kecek gaek ko. "Ndak," cek. "Ha, ambo pai lai," cek. "Pai ambo lai," cek. "Cuma rapek kalian tu percuma sajo." "Bab itu, ambo kecek ka Muhammad," cek. Ya kan? "Ambo kecek ka urang Islam," cek. "Ah, mungkin kalian sadang rapek ko nyo kapuang ko," cek. "A baa mangko tahu se Inyiak, ambo lah gaek ko mah Yuang," cek. "A se karajo kalian ambo tahu," cek. "Sabananyo ambo, kalian kan ka manangkok Muhammad kan?" "Iyo," cek. "Ambo lah lamo barencana itu, pi kawan ndak ado. A kini dek ado kawan-kawan di siko, tu mangko datang ambo kamari," cek. "Pi kok ndak buliah ambo masuak, ambo pai lai," cek. "Jadi, Inyiak lah lamo barencana?" "Iyo," cek. "Ah, kalau bitu masuaklah Nyiak, lai sabandera Inyiak jo kami mah," cek. Jadi, kalau pandai awak co cacak kubin, Pak, di ma inggok sasuaian kulik jo itu, awak tapakai taruih. Kalau apak ndak tadapek suaro jo PAN, ah, pindah ka PDIP. Nyo kini di ma nan ka dapek suaro awak jadi anggota DPR ko? Oh, diarokan partai-partai Islam ko mambantu Islam, ndak ado kini lai, Pak. Dahulu PKS partai dakwah, alah ilang se partai dakwahnyo tu. Partai mancari kekuasaan lah samo se. Ya kan? Sabab itu ndak akidah tu, nah. Itu politik. Alah masuak ka dalam iblis ko. Baa ko bisa nyo masuak, nyo manyasuaian diri. Kato urang Piaman, adaptasi namonyo. Tu bahaso Piaman tu. Tibo di dalam diperkenalkan jo Abu Lahab sakali. Urang saide namo tu capek akrabnyo, ya kan? Ah, marokok lah Nyiak ciek lu, cek. Kalua gudang garam rokok dukun tu dek Abu Lahab. Ya kan? A kok baitu baa nyo, apak-apak, ibu-ibu, baa? Dek baliau lah gaek, pangalaman dari awak, ya kan? Baliau se diangkek jadi ketua. A, batanyo awak mulonyo lu, kecek Abu Sufyan, "Bara na gaek baliau?" cek. "Lah bara umua Nyiak, Nyiak?" cek. "Jan ang tanyo lo itu lai," cek. "Namo ang Sufyan kan?" "Iyo." "Ambo tuo dari inyiak ang lai. Tu inyiak ang lo dari inyiak ang tu. Inyiak ang lo dari inyiak ang tu, inyiak ang lo dari inyiak ang tu lai. Tu inyiak ang lo dari inyiak ang tu. Inyiak ang lo dari inyiak ang tu. Tu inyiak ang lo dari inyiak ang tu," cek lai. "Ma nan gaek inyiak jo inyiak kami Adam?" cek. "6.000 tahun lai Adam tu ka diciptakan dek Allah, ambo lah tingga di sarugo," cek. "A dek ulah si Adam tu lah ambo tausie," cek. Iya kan? Ha, lai tabayang dek ibu sia kiro-kiro itu? Iblis. Tapi nyo datang babantuak urang. Kini ado jo ndak bantuak-bantuak urang, pi parangai-parangai bilih, ado ndak? Ado. Ya kan? Bantuak tu bantuak urang. Ya kan? Apo itu lah Nyiak, dek Inyiak lah pangalaman dari kami, Inyiak kami angkek basamo-samo jadi ketua mamimpin rapek ko, cek. Ndak tangguang gadang ati iblis doh, Pak, nyo dapek jadi ketua. Jadi mangkek ketua ko caliak-caliak, Pak, tamasuak ketua masajik. Kalau tangkek urang nan baati iblis, Pak, hanyo santuang se impak jamaah ko, Pak. Ndak ado untuak mamajian masajik tu. Nyo pakai untuak inyo. Iya kan? Ha, tu. Nah. Lah jadi ketua iblis tadi batanyo nyo lai. "Lah sampai di ma rapek kalian tadi?" kecek. "Partamo, rapek kami merencanakan Muhammad ko ditangkok. Kawan sabagian lai mausulkan Muhammad ko diusie. Ah, manuruik inyiak, nan ma nan ka dipakai, cek. Sajak pagi kalian rapek, lah abih lapek Bugih sapariuak. Rapek kalian ndak bakailiran, cek. Tak ado ujuang pangkanyo. Duo usul kalian tu ndak laku, cek. Usul ambo nan ka didanga, cek. Ah, itulah kalau iblis, Pak, ego. Ndak amuah mandanga nan di urang, inyo sajo. Jadi hati-hati mangkek ketua ko, Bu. Jan nan bati, ha, kalau managakan marawa, iyo nan bengkok ka ateh, supayo nak rancak bendera marawa tu. Nan luruih tabanam. Tapi kalau mangkek ketua, nan bengkok ko nan ka dibanaman. Nan luruih nan ka diangkek. Ya kan? Pak, duo usul kami apak tulak kaduonyo. Pakailah agak salah ciek. Aco danga di kalian. Usul kalian tu ndak masuk aka. Bab itu, kalau Muhammad tu ditangkok, nyo lapehan dek Tuhannyo baliak. Tamanuang Abu Lahab, "Pak, salamo ko kami manyambah Tuhan ko, ndak pandai nyo malapehan urang. Jan lai ka malapehan urang, manggarik se ndak bisa tu. Nan ma, tu nan kami gantuang di Ka'bah tu. Itu patuang tu pandie," kecek iblis. Iya kan? Nan Tuhan tu Allah. Allah yang menciptakan saya, Allah yang menciptakan Muhammad, Allah yang menciptakan kalian semua, dan Allah yang menciptakan jagat raya ini. Itu yang Tuhan. Paniang Abu Lahab jo Abu Jahil. "Apak baa sabananyo, Apak? Apak ka manolong kami, tapi apak batuhan lo ka Tuhan Muhammad. Iyo itu nan Tuhan." Jadi, iblis itu mengaku bertuhan kepada Allah. Tapi kasalahannyo di ma? Nyo mangaku batuhan ka Allah, tapi ndak patuah jo parentah Allah. Ah, itulah urang ndak sumbayang tu, Pak. Amuah ndak urang ndak sumbayang tu dikecek kapia? Ndak amuah doh, Pak. Islam den urang mah, ndak picayo ang, den basunaik ko mah, cek. Ka den pajalian ka ang, cek. Jadi, inyo basunaik kutiko ketek tu syarat Islam dek inyo. Ndak amuah dikecek kapia tu. Oh, itu yo, Pak. Iyo. Kalau diusia Bapak, ah, batanyo ambo ciek lai ka kalian. Sia nan maagiah Muhammad tu gala Al-Amin? Al-Amin tu kan artinyo urang yang bisa dipercaya, jujur, ndak pernah bohong. Nan maagiah galanyo Al-Amin sia? Kami. Bangko kalian agiahnyo gala Al-Amin. Memang Muhammad tu ndak paduto, jujur, bisa dipicayo. Jadi Muhammad itu amin. Nyo jujur, nyo bisa dipicayo. Kalau diusianyo ka nagari lain, nyo samo jo ubi Parancis tu, cek. Talatak se batangnyo di tanah, nyo iduik mah. Samo jo cikarau di aia iduik, di darek iduik, cek. Jadi Muhammad tu akhlaknyo rancak. Tapakai taruih nyo di urang tu, cek. Iya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin, para jemaah yang terhormat. Jadi, kalau Muhammad tu diusie, pasti kawannyo batambah banyak, sabab nyo jujur. Kalau banyak kawannyo, batambah jo urang masuak Islam. Batambah urang masuak Islam, batambah jo urang baco Quran. Batambah urang baco Quran, urang azan di musajik satiok waktu salat masuak tu, pacah gandang talingo ambo mandanga, cek. Jadi, kalau itu bana rancak, Pak, bunuah se Muhammad tu. Ambo nan ka maeksekusi, kecek iblis. Ah, salasailah rapek kutiko tu, ketua iblis, wakil ketua Abu Lahab, bendahara Abu Jahil, ya kan? Notulisnyo Abu Sufyan. Urang ndak segeh sasadonyo. Abu Sufyan tu nan lai tobatnyo. Akhianyo nyo masuak Islam. Salasai rapek, lai tahu Nabi tu? Lai tahu Nabi? Indak. Ah, diagiah tahulah dek Allah. Dengan turunnyo surah Al-Anfal ayat 30. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyusbituka. Ingatlah Muhammad, ketika orang-orang kafir ingin menangkapmu, au yaqtuluka, membunuhmu, au yukhrijuka, mengusirmu dari kampung halamanmu, wa yamkuruna wa yamkurullah, mereka melakukan tipu daya dan rencana, Allah menipu daya mereka. Wallahu khairul makirin. Lai tabunuah Nabi? Indak, nyo salamatkan dek Allah. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Batusangka. Ya kan? Pariangan jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, pulanglah lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.